Jel minus 1 ili minus 2? User joined your channel. Ne pričam sad. Pa vidi ga sad. Zašto? User in your channel started recording. Lijepo biti glup. Sad. Šta rekordate je bilo? Vidi cicku, nemam cicku. Šta si rekao? Alo, ba nemoj mi dirat makedonca pička, ali si materina, bosan. Šta si rekao? Tišina, evo se da dobit ćeš ban. Nemojte dosam. Tišina, dobit ćeš ban. Tišina, majmune je. Ne, Vidi sine kako sam širio, znači kako bi te ja raširio jednu. Jedeš, sereš. Majku pržeš. Hunter, vidi stari kod mene navaka. Svega sad čekaj minut, molim te tebe. Pomrle. JVDC. JVCD, konju bosanski, čite malo. Lemunčina, jedna glupa tajmica koristi glavne, glupati. Usrao Zvali se. taj mikrofon iz uste pička, ali si materina, znamo Usrao se. Ne smaraš tu. Majmunčina, jedna imska. Tišina, evo User in your channel stopped recording. Gledaj. Patno, čuti. Gledaj. Konju, šta će se na njih? Majmune, srpski majmune. Daju rađe na mogu skore, jel usta, možda se molim tu cijel dan. Znaš šta? Ništa. Ništa, u Grčku prčku. Ne seri. Od kaj si je? Ja sam od Grčke. Mora je to, raš od kaj si. Makedonija. You kažu nazad. Ostani. Ja sam od Makedonija. Ti od kaj si? Mislim, od koji rad mora rekao? Znam kako se kod Makedonija gledam. Ama, kažem privatno. Ostani, Jovica do kraja. Aj, prestani da rekordaš. Jostaću, ne smaraj, govno. Koji veleš da od kaj sam? Svi to je. Ja. Koji? Ja. Prni ti babi na glavu. Jovica? Ti prni babi na glavu. Go znaš, Oli? Koji? Hup, Oliver. Da, go znam kipo. Alo, je, Oliver. alo, je, malak. Alo, Hunter, prni ti na glavu. A ti si ispod. Šalim se, Hunter je tu. Jeli, Hunter. Ne smije se kaspe za s tom ti si razvijen. Čuješ, Hunter? Alo, Hunter. Pa se reći User na joined glavu. your channel. User joined your channel. Aj, ne prdi. Šta pričaš User ti? joined your channel. On je rekao da joined si your ti channel. very stupid. Šta ovo si pička? User left your channel. Jovica. User left your channel. Jovica. User joined your channel. Jovica. Kaži da je, ja ne smaram. Kako ide ono? Ma ništa,